Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár murubbi gúm zargói bálla, rait ói zargói, Bormar mazé de bahíri fozor óibo, rait tottó ói zargói. Toi ehón 12 bazer goi de óile de ki 3:30 baijjé goi. Toi yián hoitó saiyódde báiyain, ehón beci ói giyói, over and over, refugee camp ot zulum. Añára tuáñra bekkún zodi miliyóre saidde óile sirif zulum man. Añára party hotá kinare ro, zi honó uggwá maincé, honó uggwá party, honó ezzone añárar maa boinain, mozlum maa boinaindor uore zodi beizzoti gorédde óile, izzot aburur uore de ki honókkan gorédde óile, ar honó mazi ókkole óite ibar power loiyóre de ki zai zulum gorédde óile, yiánor hélaf bekkúnottú ekkán mani awaz tulón sa. Zodi añára awaz tulidde óile, hom se hom tará zulum goróinna ókkol dhoraiyóre homi aibó. Toi yiánor mazé aññí uda yián no hoói de añárar baáror moóid no, bolke refugee camp ot zedún youth asé, iín bekkúnottú ehón nizor maa boinain, nizor baf báiyaindor izzot aburure sóñri félaibo buliyóre, tuáñrattú voluntary zibá de ki camp or voluntary bononnán beci zorurot. Ó báiyain, duniya yián 60 bosóijja zindigi, hon hotúno zaiyum, hon hotúno mori zaiyum, honó ekkán ki nai, guarantee nai. We have no time, no one can say, yani, I am the granted. Honikka hoi no faribo. Aññí aijja ehón hotá hoóir, hotá baade táki faijjó no faijjó, yiánor honó biccác nai. Lekin fottí zonor ekkán last message, fottí zonor ekkán last word, yián de ki koumor mofatolla óon sa. Fottí zonor ekkán last activity koumor mofatolla óon sa, koumor muhabbotolla óon sa, koumor dorodolla óon sa, koumor hókor sát doon sa. Yián de, yián zodi añára fottí zonor dilor mazé ekkán rakí faridde óile, zedún refugee camp ot zodi youth ókkol asé, endilla youth or fottí báiyain zodi group ek, uggwá ek jamat, ek ideology, ek same thinking mazé aiyédde óile, endilla fottí diki dini talim aktar, añárar moulana sáb ókkol, añárar diki ulama ekram ókkol zodi bekkún zodi ekjut ódde óile, endilla añárar maa boinain bekkún zodi uitar zerfua hóraf ói zargói ibáre keéngori rukón sa, uitar zerfua endilla bármika duñrer ibáre keéngori rukón sa, endilla zodi añára bekkún zodi ekkán diki ahalik, Allaye fosón goré de rastare zodi añára ektiyar goridde óile, incállah, incállah, biiznillah, añárar zedún añárar Rohingyar koumor uore Allar rahámot barsaibo, Allar rahámotor zor incállah foribó, foribó. Tetalla báiyain, bekkúne saccair uzu, hókkor uzu, koum keéngori civilize óibo, yiánor uzu bekkúne tawajju do. Party no banaiyó, firka no banaiyó. Baade deki zulum gorédde ítar hélaf tíyabilla, zulumor uore boddac, zulumor uore asé de moóic íbare mane tuli loibilla, moóic íbar sát dibilla, moóic íbare deki inki hoó modot goríbilla, modotgari bonibilla toiyar ó. Incállah, añárar bútore afosor mazé zibá lorai asé, zibá afosor mazé deki firkabondi asé, iín hótom goitté bekkúnottú ekkán same ideology ówa foribó. Ekkán de hom se hom añára deki ettefak ói fari. Yián honnán, ze óuk goi, añárar maa boinaindóre zulum gorí no faribi. Ze óuk goi, e refugee camp or mazé asé de mozlum inore besa kina gorí no faribi. Ze óuk goi, e refugee camp or honó baf báindor zanor uore deki honó ekkán hótara ói no faribo. Endilla zodi añára zodi bekkúne zodi same determination zodi dilor mazé gañti loidde óile, incállah háilla binna añárar refugee camp no bekkúlla cánti ói aibo. Ji, assalamu alaikum.